Halo semua, Assalamualaikum. Kenalin nama gue Popon. Bukan ya? Bagus, nama gue Bagus. Dan bisa dilihat badan gue ini gendut, tapi gue nyaman. Soalnya dengan menjadi gendut, semua tentang gue bisa dimaklumi. Gue jomblo dimaklumi, makan banyak dimaklumi. Bahkan gue gak punya celana jeans juga dimaklumi. Tapi masalahnya kenyamanan gue ini sempat keganggu sama tren kaos oversize. Karena gue jengkel sama kalian orang kurus. Kok kalau kalian pakai baju oversize kesannya estetik gitu. Kok gue nggak bisa kan gue juga mau. Sumpah demi Allah semua baju gue oversize. Dan bukan cuma itu, kalau mau beli celana kenyamanan gue juga hilang. Kalau kalian sih gampang, misal beli celana thrifting. Bisa diukur dulu pakai leher, iya kan? Kalau gue nggak bisa, karena leher gue pendek. Makanya gue kadang suka bingung kalau misalkan mau styling. Bahkan hari ini pun menurut gue udah styling biasa aja. Tapi gue yakin kalian setuju. Gue kayak seniman kota tua. Di tahun ini juga umur gue genep 20 tahun. Dengan berat badan 120 kilo. Bayangin 120 kilo sama dengan satu motor Mio. Ini kan bikin gue takut ya. Gimana kalau misalkan nanti umur gue 40 jadi sama dengan satu motor NMAX. Itu artinya gue investasi profit lemak. Tapi masalahnya profit lemak gak bisa di withdraw. Kalaupun lemak bisa di withdraw mau dapat apa? Solar. Kan gak mungkin. Dan asal gue nih dari Lampung teman-teman. Di sana gue tinggal di kabupaten yang kebanyakan cewek di sana itu milih cowok berdasarkan motornya. Asli kebanyakan cewek di sana itu milih cowok biasanya dari motornya, kebanyakan milih anak KLX ketimbang gue. Padahal kalau mau dipikir-pikir lagi gue punya lebih banyak benefit ketimbang anak KLX. Ya meskipun gak lebih kebut. Tapi kalau soal kenyamanan gue menang. Gini kita lihat aja, jok motor KLX sama betis gue ukurannya sama. Ya kan? Jadi gua kasih tahu aja buat mbak-mbak di luar sana. Kalau pengen naik motor KLX harus hati-hati. Nanti bokongnya sakit karena jok motor mereka itu kecil. Maka dari itu solusinya mendingan mbak naikin saya. Dengan keuntungan joknya lebih luas. Lebih empuk. Iya meskipun handle-nya lebih kecil. Sekian gitu dari gue Bos Purnama. Bagaimana Dewan Juri? Apakah akan mendapat ultimate ticket? Enggak, tuh lo ngeledek berarti. Itu ngeledek. Lo ngeledek kalau kayak gitu namanya. Iya. Persyarat terakhir. Parah ya. Padahal kan nggak pernah tahu bang. Nggak pernah tahu. Tapi menurut lu aja. Golden lah. Bagus banget. Bagus banget apalagi yang pas suara jangkrik tuh. Ada gak sih? Suara siul doang tadi dia ngeluarin suara. Enggak ada suara jangkrik, enggak ada. Jangkrik itu Dengar ya. kan? Jangkrik tapi itu. Ada. Lu yang nggak dengerin materi Coba orang. gimana tadi jangkriknya? Tuh. Oh. Suara jangkrik. Nah, Nggak diperhatiin, Gen, coba Gen. lo. Nggak diperhatiin. Lo ngapain Juga merem? bisa. Lo merem gitu ngapain Gen kayak mau? Lagi nyocokin sama suara jangkrik. Emang gitu suara jangkrik ya? Ternyata iya bener. Gen bisa juga suara jangkrik. Bisa Gen. Ayo bisa dong. Kok siulnya gitu sih? Gak bisa siul bang. Kok yang bawah yang maju sih? Kagak bisa siul saya bang. Malu bang. Coba gimana sih? Gue bisa nih. Tuh. Lo coba. Semua maju ya. Sampai jidat maju. Sampai jidat maju. Iya. Oke deh kalau gitu. Kak Selin gimana? Belum. Aku Kok kayak kalau gitu? Belum. aku belum. Belum. Wah. Waduh. Sayang sekali. Cing. Gue juga belum. Wah. Kaget. Keputusan yang cukup kaget buat kita. Silakan. Bang Remin. Belum. Makasih ya. Thank you ya. Thank you semua. Thank you. Sayang sekali.